into esizawuya kuyo njengoba usilamana ukuthi ndiyakulangazelela Jerusalem entsha kodwa zithi theologians le nto uzawuya kuyo uqala uyingcamle uselapha ngeneno yile nto ka sihlangana kule tafile yofefe likathixo simane ukuthi kulapha nkosi ndikubonayo ndabuguke esithebeni sakho ndabungcamla indebe yakomkhulu simane ukuthi esi sidlo sisikhumbuza ngamanye amazwi usuke ukhumbula into ongekafiki kuyo ngoba uyingcamla ungekafiki kuyo. This is eschatological. And so, uYesu esithi ndize khona ukuze mpe nobume uzothi uYesu kuwe ndize khona ukuze ungcamla amazulu usesemhlabeni. Le theology yabelungu yayithi hlupheka emhlabeni uyawuvuya ezulwini ayikho lo theology leyo. EkaYesu lithi ndize khona ukuze ngoku usaphila ungcamle amazulu usesemhlabeni uyokubelezela xa ufika ezulwini. Ndiyaniye andiniyeke